Pujoe seulaweuet beusalam meuikot nyang ka teubiet awai. Nyang ulôn tuan peumulia, Teungku Wakil Bupati Aceh Utara, Teungku Tambi Panyang, Pak Camat beserta seluruh para keuchik nyang ka berhadir. Nyang ulôn tuan peumulia, Teungku Mukim, Walidi beserta gurée-gurée mandum, dan jamaah takziah dan samadiah nyang ka lheueh meukirim doa kepada Allah. Ilôn bacut tapeugah, hana peureulée tapeugah panyang. Nyang bahwa keujadian nyang teujadi ateueh almarhum meurupakan perbuatan biadab. Karena pakon? Nyoe keujadian nyoe membangkitkan luka lama geutanyoe bansa Aceh watée masa konflik awai. Teujadi penculikan, penembakan, dan perampasan harta. Dan alhamdulillah, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, almarhum beujeuet keu beutôi-beutôi asoe syeuruga. Amin. Karena keujadian jih bak uroe Jumat, buleuen Ramadhan. Nyoe meurupakan doa geutanyoe mandum, seumoga geuijabah lé Allah Taala. Teuhadap keujadian teuhadap almarhum, nyoe lôn seundiri ka lheueh lôn suarakan, baik di media dan melalui pimpinan DPD di Jakarta, bahwa perbuatan nyoe meurupakan teukutuk dan biadab, maka pelaku harus dihukum seberat-beratnya. Harus memberikan keadilan bagi keluarga almarhum. Dan tanyoe juga taminta kepada Danrem di Lawang Sa nyang saat nyoe dijabat oleh ureuëng Aceh, Teungku Ali Imran, dan juga talakée, taminta kepada Pangdam Iskandar Muda nyang saat nyoe dijabat oleh ureuëng Aceh, yaitu Pak Niku, dan talakée kepada Panglima TNI agar terhadap kejadian yang menimpa ureuëng Aceh nyoe kon lé sigoe ka meuulang-ulang, nyoe beubeutôi-beutôi dipeujak buet seucara huköm. Dan tatuntut agar dilakukan hukum yang saban cit kepada pelaku oknum tersebut, yaitu hukuman mati. Karena pakon lagée nyan? Geutanyoe Aceh uroe nyoe hana tateurimong peukara-peukara nyang lagée nyoe, nyang ka meuulang-ulang. Kejadian penembakan bos rental di Tangerang dilakukan oleh TNI, oknum TNI. Kejadian hari ini, uroe nyoe bak geutanyoe inong keudroe nyang lagée rupa dilakukan oleh oknum TNI. Maka hal nyoe geutanyoe bansa Aceh, rakyat Aceh hana tateurimong. Maka peukara nyoe wajéb diberi keadilan bagi keluarga korban. Lôn akan teutap lôn kawal kasus nyoe, akan teutap lôn suarakan. Tameulakée bak Allah Taala, mudah-mudahan almarhum geujeuet keu asoe syeuruga, dan tameulakée bak Allah Taala, mudah-mudahan keujadian nyoe, kasus nyoe beuadil dan beutuntas. Mungkin lagée nyoe mantong nyang lôn sampaikan. Ureuëng droeneuh, peue-peue nyang na hai jeuet neupeugah aneuk bak kamoe, na lôn panyang bak na lôn. Dan insya Allah, pajan pun mantong lôn akan teutap lôn pantau dan lôn kawal kasus nyoe agar tuntas dan diberikan keadilan bagi keluarga almarhum. Mungkin nyoe mantong jeuet lôn sampaikan. Lôn hana meu'en-meu'en lam peukara nyoe. Nyan ba kan? Lagée na lôn meunan lôn takat, hai lôn pike. Masalah risiko, do lôn pike kan? Mungkin lagée nyan mantong nyang lôn sampaikan, nyang beutôi dari Allah, nyang salah dari lôn. Lôn lakée meu'ah bak nyang beureueng, lôn peuakhé deungon wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.